Duo kutik lelo lenkitok teninyototo tadekenya imasaa nini itu elo shule nemeeta enkasi yoyote. Osinye olee lormaasai litu elo shule nemeeta nkasin duo kuna naiajirini, teninyototo tadekenya nelo atua nkishu, nelo aitasheki nkishu metuudori, naa eneeta irmurran ilo tung'ani meudoo nena kishu amu irmurran oudoo, naa eneeta irmurran tung'ani naa irmurran opuo aitook inkishu nidurrie roncho. Alafu piidip ilo lee aikuna nejia, kanyoo enkae aas naasita lewa teneidip palo ele liatua nkishu? Ntolikioki sinanu ntadamuaki te kweli amu atorikine. Ntadamuaki nkasin kulie. Maitadamunoto nkasin naasita lewa lormaasai toonkang'itie amu ijo netaa kumok kuna asin onkituak naleng. Kidonda yiok kake nakina mwendelezo daake naperieki ake enkitok aperie aitumia mitaasi katukul. Ntau irmaoni linono paning'. Nawapenda.